quen eres? Eu son Diego e son o maestro de Teo. O maestro, pois vamos a ver como fai Teo. A ver. Claro, ahora temos que Agora, cambiar. Claro. Muy bien, qué bonito. Temos dous votos, vale? Falta María, pero María vaille dar seguro.